Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Махкахой, вай а хӀинца оккха Ницци шахьар чуьра бахархошка беш болуш болу кхайкхам а, вай къоман юкъахь къахьоьгуш болу корматалла йолуш болчу нахига а, иштта кегийчаьрга а, баккхийчаьрга а дехарций кхайкхам бо вай а. Хьалхарниг а вай 26-чохь а, хӀокху беттан 26-чу декабрехь а, адрес бухахь хир ду шуна, вай ассоциаци бюро чохь а вай а гулам бу. ТӀаккха оцу гуламехь а вай а организаторш, хӀокхуза кхара а вай беш болуш болу, бен болуш болу болх шуьца дагадовла а, иштта вай а къоман хаза гӀиллакх, вай къоман корматалла а, вай кхузахь а интеграцех лаьцна а, иштта и цунах а дӀахьор бу и болх а вай а, тӀаккха тӀедогӀучу шарахь а, 13-чу январехь а, 2024-чу шо. ТӀаккха вайна цхьа бутт сов хан ю вайна оцунна кечам бан а. Цигахь а вай нохчий, кхуза Ниццера бахархой, тӀаккха вай кхузахь а дуккха а кхиамаш хилла а, вай йижарий а, вежарий а бу, кегийрий а, баккхий а бу. Иштта шайн корматалла цигахь а вай къоман оцу гӀиллакхах а, гӀуллакхах а, Ӏадатах а, вай мел долуш долу диканашах а цхьа дакъа дӀагайта, вай оцу ГӀуьттхашел 3 ю иза, оцу меттехь а вай цхьаьнакхетар ду. Цигахь мэри оцу бюро ю, цу чохь а вайн помещение ю елла. Цигахь совместно оцу ассоциаци Сомез олуш ю, цаьрций а, Дала мукъалахь а, вай болх дӀабахьа лерина бу. ТӀаккха Похт Увех олуш неӀ дӀаелларш дуьххьарлера оцу вай, оцу организацин вай кхайкхам а, вай дӀагайтар а, вай белхаш дӀаделлар эр ду-кх вай, белхаш дӀаделлар. Цунах лаьцна, цигахь а вай иштта сурт дуьллучеран, сурт дуьллуш берш а, иштта вай кухни, вай текха, вай кухни дӀагайтар а, вай кхин йолуш йолу корматаллаш, дуккха ма ю вай хӀинца и шина дашца ца аьлча а, вайн корматаллаш йолуш болчаьрга а дехар до вай, цигахь а вайца цхьаьна дакъа лацар а, Дела реза хилийла шуна, вай тахана вешан, ваьш долуш долу хаза гӀиллакх а, гӀуллакх а вай дӀа а гойтуш, кхузахь долуш долу Ӏедалшций юкъаметтиг, хила ма-еззара вай юкъаметтиг дӀа а тосуш, вай дӀа ца дахчий а, вай тӀаьхьадуьсур ду, дехар ду шуьга эза меттехь а, хӀора цхьаммо а дакъа лацар. Дела реза хилийла шуна ладогӀарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.